Kuv muag cov no, cov me phooj ywg, kuv muag ko taus na. Muag ko taus puag tom lub zog no los kuv lub tsheb lub no na. Ntawm no yog ib lub tsev kawm ntawv no yom. Es kuv mus muag ko taus ntawm no, kuv txoj qhov kev tuaj ces yog tuaj tom no tuaj na. Txoj qhov kev tuaj ces tuaj tom no tuaj, kuv lub tsheb lub no. Ntawm no muaj ib lub tsev kuav thiab na. Lub no yog ib lub tsev kuav thiab lawv muag khoom pem hauv no thiab na. Txoj qhov kev os mus puag tom ub ces mus ntawm no na. Peb Hmoob ces yeej tseem yuav mus mus ub mus no thiaj tau nyiaj na yom. Tsis xis li tej mab sua yuav nyob los yuav muab khoom tej muag ces yuav tau nyiaj, yus yog Hmoob khwv ces yuav txom muag tej niag zaub ntsuag noj tej, tej niag khoom txhua yam tej yus thiaj tau nyiaj los. Ntawm no muaj ib tsob txiv thiab na. Teb chaws no kuj xis nyob kawg li os. Ntawm no yog ib txoj kev na. Qhov no yog ib txoj kev os, kuv mus rau hauv lub txoj kev no ntawm ntaug kev no xwb na. Es ntawm no yog ib lub tsev kawm ntawv tab sis lawv twb tsis kawm ntawv lawm. Ntawm no yog ib hmo mas cov Hmoob no mus ua teb los mas los coob kawg li na, nyob me me ces lawv los coob coob heev li ces cov ko taus no twb tsis txaus yuav na yom. Cov Hmoob no mus ua teb los mas lawv los coob kawg li mas twb tsis txaus yuav. Tab sis tam sim no qhov ni 3 teev xwb, lawv twb tsis tau mus ua teb los, yog ib chim lawv mus ua teb los ces twb tsis txaus lawv yuav na. Ob peb hnub ntawd kuv twb tuaj mus muag ntawm no ob peb zaug. Tej thaum lawv mus, cov Hmoob mus ua teb los mas lawv los coob coob heev li mas. Yus tej zaub tej txhua yam yus nqa mus lawv twb muab yuav tag nrho, twb tsis txaus lawv yuav na yom. Ua li os, cov me phooj ywg, neb nyob no ces tawm los koom kuv ib pliag na. Kuv ua muag zaub muag ko taus puag tom no, kuv mus deb tsawv thiab os, tsis yog mus ze na, mus deb tsawv thiab os. Neb nyob no ces los pab txhawb nqa kuv thiab los saib kuv ib pliag na.